tjálda og seglaþjónusta Akureyrar tekur að sér ansi fjölbreytt verkefni. Við erum stödd hér í tjálda og seglaþjónustunni á Akureyri og þetta fyrirtæki það lætur nú kannski ekki mikið fyrir sér fara en starfsemin þó mjög fjölbreytt. Hvað ertu að fást við hérna? Það eiginlega bara svona sem dettur inn hurðina sko. Það eiginlega bara allt og ekki neitt. Það hérna til dæmis bara allir saumaskapur eins og hérna og gerir alls konar poka og maður gerir náttúrulega mikið við tjöld og yfirbreyslur og alls konar þess að þar. Við erum að leigja út tjöld til dæmis. Það svona bara eiginlega allt sko. Nú einmitt margir að yfirfara útilegubúnaðinn þessa dagana og einmitt að komast að því að það gat á botninum í tjaldinu eða rennilásinn bílaður. Getur í rauninni bara gert við allt eða? Já, ég, það er bara allt að gera sko. Það náttúrulega bara, já þegar það komið gött á tjöld og þess að það náttúrulega bara bæta maður þig. Það ekkit flóknar en það sko. Þannig maður bara, já, tekur inn og svo nú yfirlt svona tímaspursmál bara hvernig maður, það hefst og ekki sko. Oft sem að fólk kemur hérna bara tveimdögum fyrir útileguna og lætur gera við hlutina sko. Þannig maður græði það bara. Og gengur það í alvörni? Ég meina eins og til þessi rennilásar í tjöld, eigi bara lagar af þeim með það? Já, við eigum það yfirleitt sko. Svo er nú innbúðin í bænum sem að redda manni oft rennilásunum sko. Þannig það er, já, það gengur alltaf upp sko. En hvað finnst þér almennt samt Íslendinga? Ganga þér illa dóti sitt eins og útilegubúnaðinn og ferðartöskur og annað sem þú ert að fá inn hér til viðgerða? Sko, þetta náttúrulega snýst oft merki, en ef maður kannski hugsar útilegudótið, ég held að veðráttan íslenska sjá hún bara það, sko, að hérna, ég fá það inn að borða hjá mér. En töskur annað, það náttúrulega oft sko merkin sem maður bara segja sitt, hversu vandarar eru. Þannig að það svona upp og ofan bara allt í því. Kristinn sem menntaður smiður hefur átt tjálda og seglaþjónustun í 3 ár en fyrirtæki byggir á gömlum grunni því móðursystir hans byrjaði með það í bílskúrnum hjá sér á 9. áratug síðustu aldar. Reksturinn gekk vel og fluttist fyrirtæki úr bílskúrnum í iðnaðarhúsnæði þar sem það enn til húsa. Í rauninni má þó segja að rekstur fyrirtækisins hafi byrjað mun fyrr eða hjá afa Kristins sem var söðlasmiður en Kristinn býður líka upp á hnakkasmiði og notast þar við mót afa síns. Sumarið mikill annað tími hjá tjálda og seglaþjónustunni, en það mikill hluti verkefnanna tengdur viðgerðum á tjöldum og saumaskap og tjaldvagna ábreiðum. En svo koma líka ýmis sérsumsverkefni inn á borð. Þessi póki þetta er bakpóki sem ætlaður til eggja tínslu þannig í Grímsey, í hérna, svartfugls egginn. Þannig að þetta er mjög sérstakur póki, sko, ég hef ekki gert svona aður. Þannig að þetta er svona, já, koma fullt af verkefnum sem eru svona mjög sérstök sko. Ég gerði eitt í til dæmis í fyrrasumar og þá var það sko hreindýrapoki. Það var svona poki sem maður lagður í jörðina og voru beislið sem að tveir karlmenn getur tosað sko hreindýrið ef hreindýrið var langt frá ökutæki sko. Þannig að það var svona alls konar verkefni sem hafa komið inn sko. Þá ætlum við að kynnast bæjarlistamanni Akureyrar. Textíllistakonan Ragnheiður Björk Þórsdóttir var nýlega valin bæjarlistamaður Akureyrar. Margir hafa líklega stoppað fyrir utan vinnustofu hennar í miðju listagilinu á Akureyri þar sem risastórir vefstólar, litríkt garn og forvitnileg myndverk fanga augað. En hver þessi kona sem situr heilu dagana á bak við vefstólinn? Já, ég sko fætt og uppalinn á Sauðárkróki. Móður mín reyndar frá Akureyri og alveg hér upp, þannig að ég átti svona rætur hingað alltaf, amma mín bjó hérna og svona, og fjölskyldan, móður fjölskyldan. En ég semst að ólst upp á Sauðárkróki að mestu leyti og fór síðan suður í nám, ákvað að fara ekki í MA eins og flestir í ættinni, heldur ákvað að fara í MH og fór síðan í MHI, myndlistahandverksbúinn í textíltekt. Og þar svona var minn grunnur af textíl kannski lagður, sko. Og það lærði ég náttúrulega vefa og svona lærði það sem að hérna er grunnurinn að minni listsköpun enn þetta í dag. Svo fór ég til Bandaríkjanna til San Francisco í framhaldsnám, Berkeley, bjóði Berkeley og skóli minn var svona bæði í San Francisco og Berkeley. Og síðan kom ég hingað heim til Akureyri og ætlaði að vera inn í einn á vetur og kenna út í síðiskóla, myndlist. En ég hérna þá. Ragnheiður fæst nú orðinær eingöngu við vefnað en myndvefnaður hefur lengi heillað hana.
Gobelín myndvefnaður er í sérstöku uppáhaldi hjá henni, en hann er unnin á röngunni og vinnuferlið krefst því mikils skipulags. En þetta er svona það uppáhaldi mitt sko, þetta skellir sig ekki. En þetta er langa erfiðast, þetta er erfitt fyrir líkamann að sitja svona klukkutímum saman og vefa myndvef. Ragnheiður er því alltaf með minnst tvö verkefni í gangi í einu og færi sig á milli láréttra og lóðréttra vefstóla til að jafna álagið á líkamann, en á vinnustofunni eru með sex vefstóla. Og verkefnin eru svo sannarlega fjölbreytt. Þetta, já, þessi lóðnu verkefna þín, þau vekja nú sérstaklega athygli. Segðu okkur frá þessu. Þetta er sko elsti vefur, eða sérst ekki elsti vefur, þetta er sérst það sem við fluttum út í. Upp í verkmyndaskóla en það enginn að fara í vefnað sko eða textílist. Ég veit ekki takkur. Þetta eitthvað sér íslenskt fyrirbæri. Nýfengin listamannalaun gefa Ragnheiði tækifæri til þess að sinna listinni enn betur og er hún nú þegar farin að skipuleggja verkefni ársins. Þetta fyrsti og elsti myndvefnaðarstóll sem kom til Íslands og var í eigu Vigdísar gömlu Kristjánsdóttur myndvefara. Og ég ætla að, hann er sko 30 metra breiður og ég ætla að setja hérna 1,80 í hann. Ég ætla að gera verk sem eru sprottin út frá gamalli íslenski teknihefð en eru svona, já, kannski bara, ég bara mér mjög hugleikið þessi gamla, sko, þessi expressníska teikning, gamla íslenska. Ekki þessi naturlíska teikning sem er svo, hefur verið svo ríkjandi síðan tíma endurreisnana heldur fyrir þann tíma. Og ég ætla svolítið að því að myndvefur eru sjálf þessi expressionískur. Hann er þá ekkit mjög vel við myndvefinn að vera eitthvað rosalega nákvæmur eftir einhverju natúrlísku teikningu. Það er bara einhvern veginn passar ekki við. Þannig að í haustum á mér eru svona sería verkum sem eru sprottin úr gömlu hefðinni. Þá þættinum lokið í dag. Næsta miðvikudag verður Mývatn sett í fókus.